Halo teman-teman semua, kita mau upgrade RAM ini ya, RAM PC. Ini PC-nya 2 GB ya. Mau kita upgrade RAM-nya jadi 4 GB. Ini enggak tahu ya, kita cek DDR2 apa DDR3 ya. Semoga aja DDR3. Kalau DDR3 ini mantap, bentar ya saya buka. Ini dia PC-nya. Semoga aja DDR3. Oh, mantap DDR3 teman-teman ya. Kalau DDR3 kita jadikan 4 GB ya, bentar. Oke, kita dapat barangnya. Ini yang asli ya teman-teman ya. VC Pro 1 GB 2 GB DDR3 PC 10.600. Dan ini yang mau kita sandingkan. Kalau nggak merek Samsung, ini ada merek Hynix. Kayaknya coba Samsung aja ya. Ini 2 GB 10.600. Oke, ntar ya saya pasang dulu. Semoga tampil teman-teman ya. Ini yang asli. Ntar ya saya pasang dulu ya. Sudah saya pasang, terus kita mau cek dulu ya, tampil apa enggak teman-teman. Coba kita nyalakan dulu. Oh, ini powernya agak ribet ini. Ntar. Oke, nyala. Kita cek dulu tampil apa enggak ya. Kayaknya enggak tampil. Ntar ya. Kita coba nyalakan teman-teman. Ini alhamdulillah sudah tampil. Ini sudah 4 GB ya. Nah itu ya, sudah tampil, cuman belum saya pasang Windowsnya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa, dadah.